كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: ومن قواعد الشريعة التيسير في كل أمر نابه تعسير. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. القواعد الفقهية، жайн доьшуш дара вай, шариӀат. Цхьадолу ахькамаш атта дарра бахьанаш дийцира вай. المرض، النسيان، والسفر, яъни кхо бахьана дара, и кхо бахьана мелла подробнее дийцира вай. رابعا, доьалгӀаниг, الجهل, незнание хилар ду иза, وهو لغة, лугӀатехь жахӀл бохург хӀун ду, نقيض العلم, Ӏилман нийса дуьхьал догӀу ду. واصطلاحا, истилахьангахь, الجهل بالأحكام الشرعية كلها أو بعضها. ШариӀат ахькамаш дерриге ца довзар я цхьадерш ца довзар, цунах жахӀл олу. ودليل كونه سببا للتخفيف قوله تعالى. ТӀаккха хӀинца жахӀлалла иза и облегчение, и дайдар бохучун бахьана хилар далил хӀара ду, цунна тоьшалла: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Тхо ма дацара царна Ӏазап дийр долуша, цаьрга элча вахийталц. وقوله, иштта АллахӀ дош: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ХӀай тхан Дела, тхо бехке ма лаца ахь, аьлла ду. Нагахь санна тхо дицделлехь, я тхо гӀалат девлча. والخطأ إنما يكون عن جهل. ГӀалат жахӀлаллера хуьлуш ду. والجهل من حيث التخفيف وكونه عذرا أو عدمه له أقسام. أو عدمه له أقسام. ЖахӀла иза атта хилар агӀор, и бехказло хилар, и ца хилар цунна дакъош ду. Цхьайолчу хенахь жахӀлал бехказло хуьлу, цхьайолчу хенахь бехказло ца хуьлу. إذا كان حديث عهد بالإسلام. Дахьар мега нагахь санна керла бусулба дине веана валахь. أو ناشئا في بلد بعيدة عن بلاد العلم والإسلام. Я геначу махкахь кхиъна иза, Ӏилманна а, бусулба наха а махкашкахь гена волуш. أو في بادية أو في بلد الكفر. Я цхьана эрна арахь, геначу арахь Ӏийна иза, я керста махкахь Ӏийна иза, فإنه معذور. Иштта волу стаг, цунна бехказло ю боху цо. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг: ما يعلم من الدين بالضرورة. Иза динна, вай динахь массарна хууш долу, ца хиъча ца долуш долу хӀуманна ду. مثل وجوب الصلاة والصوم, ламаз важиб хилар, марха важиб хилар, وتحريم الخمر والزنا, къаркъа малар, зина дар хьарам хилар, и хӀуманаш хаар. فالجهل في هذا ليس سببا للتخفيف. Кхузахь жахӀлалла иза причина яц иза боху для облегчения, кхузахь хуьлуш яц иза. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم للمسيء صلاته. Цундела аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ламаз вон деш волчуьнга, сиха деш хилла иза: ارجع فصل فإنك لم تصل. Юха гӀой, хьайн ламаз де, баккъалахь ламаз ца дина. ЖахӀлал ма хилли цуьнгахь, ша деш дерг нийса дац ца хууш делахь, бехказло хӀокхахь ца елла цунна. ولم يعذره بجهله. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна бехказло ца елира жахӀлал бахьана долуш. Не оправдывал по невежеству. إلا إن كان حديث عهد بالإسلام أو ناشئا ببادية أو بلاد كفر فيعذر. Амма нагахь санна, керла бусулба дин тӀеэцна хиллехь, я генчу меттехь кхиъна хиллехь, я керстанийн махкахь бусулба дин доцуш, баладул куфр, дарул куфрехь кхиъна хиллехь, فيعذر. Цунна бехказло хир ю, оправдание хир ю боху. الأحكام الدقيقة في مسائل الفقه. Иштта хала долуш долу, тонкий долу вопросаш фикъхӀ масъалашкахь. يعذر فيها العامي. Простой стаг, простолюдин олу, цунна оправдание хуьлу. لكن إن كانت من المأمور به، فإن كان يمكن التدارك وجب عليه التدارك. Нагахь санна иза АллахӀ Дала де аьлла омра дина долчу хӀуманашах и хиллехь, и тӀекхио цунна аьтто балахь, цунна тӀехь ду и тӀекхиадар. مثال ذلك, цунна масал ду: من جهل حلق الرأس في العمرة. Масалан, Ӏумратехь корта дӀабаша безий хууш ца хилла, жахӀлал хуьлу цуьнгахь. ولبس ثيابه, я шен духар тӀедуьйху цо. فإذا علم بالحكم لزم خلع ثوبه ولبس إحرامه وحلق شعره. Хиъначул тӀаьхьа и хьукм девзичи, цунна тӀехь ду ша тӀейогӀу бедар дӀаяккхар а, ихьрам тӀедухар а, тӀаккха корта дӀабашар а. ДоьалгӀаниг: الجهل بالتوحيد أو العقائد. Тавхьид цани, тавхьид стагана ца йовзар, я Ӏакъидашкахь цуьнгахь жахӀл хилар. هل يعذر فيه أو لا؟ Цунна оправдание ю я яц? ХӀара вопрос дукха дуьйцуш ду иза, оправдание по невежеству ю я яц. ТӀаккха хӀара дешале хьалха ала лаьа суна, вай и оправдание яц, даккхий ширкаш деш болчу нахана, АллахӀ воцчунна Ӏибадат деш болчарна, царна, я АллахӀ цхьана кхечунна Ӏибадат деш болчарна оправдание яц аьлча тӀехь ду, иза шеко йоцуш чӀогӀа а ду. Цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, и оправдание вай дийца а дийцина, цунах доцца, иншааллахӀ, кхин дуьйцур ду вай цунна цхьацца жайнаш доьшуш. ШолгӀаниг, и жахӀлалла оправдание ю аьлла Ӏелам наха хӀиттош условиш ю цигахь. Ну, тахана цхьаболу муржииташа, цара и условиш абсолютно тергал еш яц. Ибн Ӏусайминас аьлла оправдание ю олий, цо аьлла оправдание ю, шеко яц, цо аьлла иза, цуьнан дош а ду иза. И хьаоьцу цара, амма цо хӀиттийна йолу условиш тергал дӀа а ца йо цара. Цо оправдание луш волу стаг, шен условиш ю цигахь цо хӀоттийна эцу оправдание, эцу жахӀлаллин. Кхин а хьо цуьнан фатваш Ибн Ӏусаймина йоьшучу хенахь, тӀекхуьу хьо цо, атта луш яц и оправдание по невежеству. Цунна шен условиш ю цо цигахь хӀиттийна. На практике тахана долуш долу хьолаца и ю бохуш, и Ӏелам наха шайн условиш хӀиттийна яц бохуш, на практике цхьатерра бу такфирера хьокъехь. Ша теоретически разногласие ялахь а. Ну, делахь тахана цхьаболу шайн дегӀан безаман тӀехь бохуш болу наха, къаьсттина муржииташа, и оправдание ю аьлчи, всё, кхин цхьа а бехкам тергал ца бо цара. Шайна дукха везаш волу стагана цунна и доккха ширк деш валахь, и ширке адам кхойкхуш валахь а, цунна оправдание карайо цунна. Царна тӀаккха эзарза цуьнга далил дӀакхаьчча далахь а, и далил деша хууш и валахь, иза далилах кхета и, и дӀа а доьшуш цуьнан маьӀна кхеташ и валахь а, ца йоккху цара царна и такфир, оправдание по невежеству ю бохуша, и лозунг хьала а айяй, Ӏелам наха хӀиттийна долуш долу условиш тергал ца еш. ТӀаккха жайна яздинарг хӀинца оправдание ю бохучарах ву, хӀокху сохьтахь ву иза, тӀаьхьа ву хилахь. Ну, цо а хӀинца гур ду вайна цо хӀиттийна йолу условиш. Хьалха цо боху: اختلف العلماء في هذه المسألة. ХӀокху масъала тӀехь Ӏелам нехан разногласие ю. فمنهم من قال لا يعذر أحد بأصل الدين. Цу Ӏелам нахах бу основа религии цигахь цхьанна оправдание яц аьлларг. ومنهم من قال بأن الجهل عذر في سائر الأحوال ومنها التوحيد. Царах бу оправдание по невежеству ю аьлларш массо а хьолехь а, цунах цу юкъа догӀу тавхьид а аьлла. والذي يظهر أن الجهل عذر. ТӀаккха билгалдолуш дерг, жахӀлалла иза оправдание ю боху цо. إلا إذا قام لدى الإنسان شبهة وأمكنه أن يتعلم. Кроме в одном случае. Хьалха исключение йина цо. В общем, оправдание по невежеству ю боху цо. Нагахь санна стагехь шубхӀа хиллехь. То есть цунна цхьа сомнение появиться динехь. ХӀинца цхьа стаг ву-кх Ӏибадат деш, кешнашна Ӏибадат деш. Цуьнга ахь элира-кх, и мегаш дац хьуна, и ширк ду хьуна, и хьарам ду хьуна, элий. Иштта, иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мага ца дина хьуна, АллахӀ Дала аятехь боху хьуна. Цунна уже цхьа сомнение йий-кх эцу стеге, делахь ша деш дерг нийса ду техь, дац техь аьлла. Вот и сомнение ярца оправдание дӀайолуш ю цунна. КхидӀа уже лаха дезаш тӀедугӀуш ду цунна. أو أمكنه أن يتعلم. Я Ӏамда цунна тӀекхиа ницкъ кхаьчча цунна. Возможность яра цунна. فإنه حينها لا يعذر. Цу хенахь цунна оправдание яц. مثال ذلك, цунна масал ду, من نشأ على عبادة القبور. Масалан, нах цхьаъ, масалан, кешнашна Ӏибадат дар тӀехь хьалкхиа иза. ووجد الناس عليها, нах эцу тӀехь карийна цунна, иштта эцу кешнашна Ӏибадат деш, цу чохь болчу нахе доьхуш иштта. فإن الجهل يكون له عذرا. Цунна жахӀла оправдание ю боху цо. Хьажал. Вай яц боху и оправдание, и ца хилар чӀогӀа вай билгалдаьккхина иза. Кхин, иншаллах, доккхур ду иза. Ну, теоретически кхо дуьйцу, таназзулан вай реза хилчи, масалан, оправдание по невежеству ю аьлча. Итог хьажал вай цхьатерра хуьлуш ю хӀунда цигахь. أما إذا عرضت عليه شبهة كإنكار أحد المسلمين عليه. Амма нагахь санна хӀинца эцу стагана, эцу Ӏибадат деш волчу эцу къубуршна, цунна цхьа шубхӀат хиллехь, муха хуьлу иза, цхьа бусулба стаг цуьнга инкарло яре терра. Ма де иза, дӀавала, мегаш ма дац, я ма леладе аларца терра, масалан. Всё. أو أمكنه التعلم, я ницкъ кхечи цунна Ӏамда тӀаьхьакхиа. والسؤال, я хатта ницкъ кхечи цунна хьенех аьлла. Иштта, иштта боху муха ду аьлла. Масалан, тахана и дӀа аьлча, вара ваххабист ву аьлла, иза а ца волуш, тӀе а вуьйр цунна, хотта цо, Ӏамо аьтто бара цунна, فلم يفعل, ца ди цо иза. فإنه لا يكون الجهل عذرا حينئذ. Цу хенахь цунна и жахӀла оправдание яц. Яц цунна и оправдание. وهذا قول أئمة السنة كابن تيمية وغيره. Иза суннат Ӏеламе имамаши дош ду, Ибн Таймия, иштта кхиболчерий. والواقع الآن أنه لا يوجد من قد لا تبلغه رسالة الإسلام. Реально вай хьаьвсича боху цо, действительно, тахана бусулба динна рисалат, и дин дӀакхачаза меттиг яц. قال العثيمين, Ибн Ӏусайминас аьлла: ولكن ليعلم أننا اليوم في عصر لا يكاد مكان في الأرض إلا وقد بلغته دعوة النبي صلى الله عليه وسلم. Хаийла боху, тахана вай иштта заманахь ду вай Ӏаш, лаьттахь цхьа а меттиг яц, элчан даӀват дӀакхаьччийна вай. То есть и ца хила герга долуш, до того чӀогӀа метте, массо а метте дӀакхаьчна ду бусулба дин, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, даӀват. ХӀинца дӀакхачар муха хилла? بواسطة وسائل الإعلام المتنوعة. Разный СМИ, разный интернет чухула иштта дӀакхаьчча нахе дин боху. Телевизор, радио, тӀаккха интернет, ютубаш, ца ютубаш, даӀват, инзаре дӀадуьйцуш ду тахана, хезаш ду. Хезаш ду, хазийта аьтто болуш ду, хаза тӀекхача йиш йолуш ду. واختلاط الناس بعضهم ببعض, нах вовшах дӀаэбарца, вовшах тӀекхачар церан хиларца. وغالبا ما يكون الكفر عن عناد. Дукхах долу и керстанал хуьлуш дерг иза цара упрямство дар бахьана долуш хуьлуш ду. Тахана и жахӀлалла яа йолуш, и дӀаяккха йиш йоцуш волу стаг меттиг гайтахь, хӀо дуьнен тӀехь тахана мичахь ю и меттиг? Тахана Кавказ вай хьалаьцча, Россия полностью хьалаьцча, мичахь ю тахана Тавхьид йовза ницкъ кхочур боцуш, и тӀекхиа аьтто боцуш мичахь ю и меттиг? Яц. Тахана элча вале хьалха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тавхьид дӀакхачарца цхьаболу нахана цу заманахь хилла болчарна Ӏузр хилла ца хилчи, тахана вай заманахь болчу нахана Ӏузр муха хуьлу? Тем более и оправдание луш болуш болчара шайн дегӀан безамца царна Ӏилман агӀо тӀетевжина а боцуш, шайн дегӀан безамца оправданеш луш, шайн гергарло хилархьама, цуьнгара цхьа дика дезан делай, я церан йоӀ яло гӀертан делай, масала, иштта шайн цхьа дегӀан безамаш хьалха а баьхна оправдание луш болу муржииташ, масала, кхиберш, цара шаьш даӀват дина, шаьш тавхьид дӀа а йийцина болчу наха тӀе ца лаьцча а, царна оправдание карайо царна. ХӀун цунна жахӀлал бохуш. Цигахьа иӀрад олу иштта долчу. ЖахӀлал яц, и стаг дӀахьовзар ду, Делан динан букъ тохар ду цунна. И ду Ибн Ӏусайминца бохуш дерг. ХӀинца хьажалахь муаллифо Мансур Сакъаби суба. لكن لو فرض أحد لم يبلغه العلم, если даже допустить бо, цхьаьнга догӀу дӀа ца кхаьчча, Ӏилма дӀа ца кхаьчча цуьнга. Вай иштта допустить дичи а боху цуьнга. Хьажалахь, и допустить дичи а бохуш дерг, ша Ӏузр луш валахь а, но тахана и Ӏузр яла аьтто ца хилар билгал бохуш боху цо иза. Тахана и Ӏилма дӀакхачанца меттиг кӀезиг ю. И дӀакхаьчча а ду, и дӀакхаьччул тӀаьхьа Ӏамо аьтто болуш ду иза. И даже гучудаккха йиш йоцчехь а довза йиш йолуш ду. فإنه يعذر بجهله. Иштта вай, допустим, если общее знание цунна дӀакхаьччахь, цунна оправдание по невежеству ю боху цо. لأجل العمومات في العذر بالجهل. Общий даьхкина долу аяташ, хьадисаш и бахьана долуш. ХӀинца бухахьа Ибн Таймий дош хьадалдо цо. Иза царна оправдание луш хилар. Делахь эцу накълан вай маьӀна муха доккху? Ибн Таймий кхечу дешнашца. Цо боху: اسم الرسالة يثبت قبل الرسالة, اسم الشرك, кха мушрик аьлла долу цӀе, ширк бохуш дерг, иза соцуш ду рисалат дале хьалха, рисалат деанчул тӀаьхьа аьлла. Цундела цо такфир ца йо бохуш дерг, иза эхарт цхьадолу ахькамаш доьзна долуш долу хӀума, вер, цӀий Ӏанадар, и боху, иштта эцу маьӀнехь ду иза. ХӀинца ӀабдуллатӀиф бин Ӏабдуррахьман, цунна дош хьадала доккху сноскан тӀехь. Мухьаммад ибн Ӏабдул-Ваххаба такфир ца йора аьлла. Хьуджат дӀакхаьччул тӀаьхьа, далил билгалдаьлча аьлла. ТӀаккха цхьаболу Ӏуббадул къубуршна такфир ярх сецира иза аьлла. ЖахӀил волчаьрца, жахӀил верг. ХӀунда إذا لم يتيسر من ينبهه, цунна тидам бойтуш цхьа а ца хилар бахьана долуш. А тидам бойтуш цхьа хилчи, оправдание яц. ХӀинца иза а даже толлу вай и цунна къамел. Иза иштта дӀа ца дохуьйту вай. ХӀа, иштта дан а ду иза аьлла, иштта доцан дела. Хьажалахь ша ӀабдуллатӀиф бин Ӏабдуррахьман, цунна деше хьовса вай. И муха кхетта эцу масъалатах? حكم تكفير المعين бохуш долу жайни чу ӀабдуллатӀиф бин Ӏабдуррахьман алу шайхас боху: إن فاعل الشرك إن كان جاهلا. Ширк деш волу стаг и жахӀил валахь, хьажал, именно вай юьйцу вопрос ду. يعرف, цунна довзийтар ду, дӀадовзийтар ду цунна дин. وإن لم يكن جاهلا فهو معاند. И жахӀил вацахь, тӀаккха иза упрямство деш, ша дуьхьал ваьлларг ву иза. Ширк деш волу стаг я жахӀил ву иза, я жахӀлал йоцуш, цуьнгахь я упрямство деш ву иза. ХӀинца шиъ а цаьршинна хьукму ду: وكلاهما لا يسمى مسلما بالإجماع. И шиъ а, жахӀил верг а, жахӀил воцург а, цунна муслим, бусулба ву олуш дац единогласный мненица. Всё. И шубхӀа дӀаели вай. И Мухьаммад Ӏабдул-Ваххаби дош хьадалийна волуш волу ӀабдуллатӀиф бин Ӏабдуррахьманца хьукм хадийна дӀадаьккхи ша. Цунна ижмаӀ, единогласный мненица, жахӀлаллинца ширк деш волу стаг, иза бусулба, цунах муслим ву олуш дац. ТӀаккха цунна дош оправдание по невежеству даладара нийса дац. Цара оха такфир ца йо аьлча, церан истилахь хас, цаьрца къаьстина истилахь ю, цигахь лууш дерг кхин хӀума ду царна. Иза Мухьаммад Ӏабдул-Ваххаби шен дош хьовса вай тӀаккха. Цо бухахь хьахийна дела. Хьажал: فجنس هؤلاء المشركين وأمثالهم ممن يعبد الأولياء والصالحين نحكم بأنهم مشركون ونرى كفرهم إذا قامت عليه الحجة الرسالية. Амма хӀара тайпа болу мушрик нах, царах тернаш эвлияашна, дика нахана Ӏибадат деш болу, نحكم بأنهم مشركون. Уьш мушрик нах бу аьлла хьукм до вай. Всё. ونرى كفرهم. ХӀинца вав тӀедалийна цо Ӏатф. للمغايرة. Церан куфр ду аьлла хета вайна. Цара керстанал дина аьлла, такфир йо вай боху цо. إذا قامت عليه الحجة الرسالية. Нагахь санна хьуджа рисалия, то есть АллахӀ Дала даийтина долуш долу рисалат, цунна довод цунна дӀахӀоьттинехь. Не только حجة عقلية, хьуджату рисалия цунна дӀахӀоьттинехь, тӀаккха такфир йо вай. А до такфира иштта бу боху цо уьш мушрик нах. ونحكم بأنهم مشركون, уьш мушрик бу аьлча, тӀаккха уьш такфирахь иштта еш ма ю тӀаккха. ХӀун смысл ю аьлча. Ӏелим наха цигахь пояснить до, то есть цунна къематдийнахь Ӏазап хир ду, тӀаккха и зуьйш волчарах хир вац, цунна цӀий Ӏанадар, цунна даьхни хьаналдар. И эцу агӀор йолу такфир ю цо цигахь отрицать еш. Общее, иза бусулба ву боху маьӀна дац иза боху. Иштта Хьамд бин Насир алу МаӀмарс боху. ХӀинца церан дош кхин а пояснять деш. إذا كان يعمل بالكفر والشرك لجهله أو عدم من ينبهه, нагахь санна стаг керстанал я ширк деш валахь, шен жахӀлал бахьана долуш, я цуьнга и жахӀл, и ширк ду хьуна, я и куфр ду хьуна аьлла, цуьнга тидам байта стаг вац цигахь. Цундела деш ду цо иза. لا نحكم بكفره حتى تقوم عليه الحجة. Вай цунна такфир ца йо, хьуджат дӀахӀотталц. ولكن لا نحكم بأنه مسلم. Делахь а вай хьукма а ца до иза бусулба ву аьлла. Гой? Цундела Ӏелим наха такфир отрицать йичи, довод дӀахӀотталц. И бохург дац, уьш бусулба ву олий цара хьукм до. ХӀан-хӀа. ХӀора Ӏелим стеган шен истилахь ю. Цара иштта бусулба лоруш вац. Доккха ширк деш волу стаг. Довод дӀакхаьччахь а, ца кхаьччахь а, мушрик лоруш ву. Амма довод дӀакхачале такфир ца йо бохург вай хӀинца лакхахь хьахийна долу агӀор, и ю церан такфир. Цундела Ӏелимийн дешнаш иштта кхета везаш ву. Ткъа Ибн Ӏусаймини, цо ша такфир ца йо аьлчи, цо действительно, цунна мушрик ву а ца олу, иза бусулба ву боху. Цунна уже шен агӀо ю. Цо ша такфир ца йо аьлчи, цо иза ша бусулба ларар ду иза. Цо бусулба лору иза. Цо и ларар масийтта цунна фатвашкахь деана иза. ТӀаккха Булугъул Марам тӀехь цо шархь дечу хенахь явна хьа олу иза. Цунна такфир еш ца хилар, цунах бусулба олуш хилар. Вот Ибн Ӏусаймин санна, иштта, масалан, цунна санна явна, ясно долчу меттехь Ӏелимнехан дош хьадалар иза уместно ду. Цунна санна эццахь уместно ду иза. Амма аимматун наждия, къаьсттина церан дешнаш хьа а дала деш, шен пониманиш, шайн пониманиш царна и толковать дар нийса дац, цундела церан кхечу дешнаша билгалдохуш ду цигахь лууш дерг хӀун ду. Цундела оха бухахь цо далийна долуш долу Ӏабдуллатиф бин Ӏабдуррахьман алу шайх, цунна дош вай билгалдаьккхира, иза, наоборот, нийсса и Ӏузр луш болчарна нийсса дуьхьал хилар. ХӀунда аьлча цо единогласно мнение царна бусулба олуш дац цунах боху. ТӀаккха цигахь цара луш йолу Ӏузр кхин агӀо ю цигахь. Тайиб. ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бо вай хӀара тема, и Ӏузр, оправдание хуьлуш меттигаш ю, ца хуьлуш меттигаш ю. ТӀаккха и ца хуьлу аьлла меттигашкахь разногласие хилчахьа, цхьаболу Ӏелам наха условиш хӀиттийна, масалан, тавхьид хьокъехь. Маца хуьлу иза? Цхьаболчара вообще лоруш яц, иза лоруш ца хилар чӀогӀа ду, масалан, аслу-ддин хьокъехь, масалан, Ӏибадат цхьана АллахӀна дан дезаш хилар, цунна цхьана Ӏибадат дина, АллахӀ воцчунна Ӏибадат дина, царна оправдание хуьлуш ца хилар. Даже и ю аьллачара условиш хӀиттийна, ну, итог почти тахана вай долу заманахь цхьаъ хуьлуш ю. Ша теория церан и вопрос талдаьккхича разногласие елахь. ТӀаккха иза цхьа редкий исключенишкахьа, и редкий случайшкахьа хила а там бу, на практике тоже церан и метод, и Ӏузр ю аьллачеран, тӀеэцалуш. Дукха хьолехьа тахана долуш долу гӀалибан эр ду, Ибн Ӏусаймис ма аллара, куфр Ӏан Ӏинад хуьлуш ду, упрямство тера бахьана долуш стаг. ТӀаккха цхьадолу масъалаташкахьа оправдани хуьлуш ерг дийцира цо, иштта ша тавхьид йоцуш долу кхидолу фикъхӀ масъалаташ, тӀаккха маца хуьлу иза, муьлхачу меттигашкахь хуьлу, тӀаккха ца хуьлуш йолу меттиг дийцира, тӀаккха маълум мина ддини биддарура, цигахь санна. ТӀаккха тӀаьхьа догӀуш дерг икрахӀ ду вай, иза тоже сабаб ду литтахфиф. Иза тӀаьхьа дуьйцур ду вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.